donc je continue l'explication du cours. Donc maintenant, on va parler de tout ce qui est analyse combinatoire. نقرأ juste l'introduction. Donc un grand problème de probabilité et de dénombrer les cas favorables et les cas possibles. Pour faciliter cette tâche, on utilise les outils de l'analyse combinatoire permettant ce dénombrement. نعطيكم المرة الأولى نحكيو ساعة على البرميتاسيون. باش نحكي par exemple de point de vue voilà. Donc, je vais discuter ça de point de vue analyse combinatoire. Donc là, je vais annoter avec un petit exemple. Supposons là on dit parking في 3 vous avez un parking في 3 positions. Donc je fais l'exemple simple, 3 positions. On fait position 1, position 2, position 3. On dit 3 voitures. Comme on fait voiture rouge, okay. Voiture on fait noire, on fait voiture bleue. شنو هما les différentes étapes possibles du parking حسب l'arrangement des couleurs. 6 étapes. 6 étapes. كيفاش نعمل؟ باش نكتبهم توا 6 étapes. ما باش نعمل باغ اكزومبل شوف. أول حاجة باش نقول باغ اكزومبل روج. روج نوار بلون. وإلا روج بلون بلو سامحني نوار. وإلا نبدأ توا نمشي للنوار نوار روج بلو وإلا نوار بلو روج وإلا بلو نوار روج وإلا بلو روج نوار. فهمنا هذوما قداش؟ 1 2 3 4 5 6 étapes possibles en termes de permutation. هذوما les différentes permutations اللي هما نورمالمون كيفاش نعمل؟ ما هو لوجيكمون قداش عندي من اوبجي؟ عندي 3. Donc il suffit de faire les 3 factoriels اللي هي قداش؟ 3 fois 2 fois 1 égale à 6. Donc إذا كان نعرف اللي هي c'est une permutation واليوم باش نقعد اني جو في لو نومبرومون كوم سا خاص إذا كان نومبر كبير automatiquement le nombre de cas possibles égale à combien? Égale à 3 factoriels. On est d'accord? Donc il suffit de faire le dénombrement comme ça. Lesquels je parle d'une permutation. Donc هذا exemple de permutation. إذا كان peut-être j'essaie de voir plus. Donc عندكم un exemple. Juste la propriété نتاع الفاكتوريال c'est que 0 factoriel هي égal à 1. 5 factoriel هكا تضرب من 5 حتى لل 1. وبيان سور تنجموا تعملوا الفاكتوريال بالكالكولاتريس. Juste هذا donc هكا لنا juste خليت 5 personnes يعني 5 personnes garent leur voiture dans la rue en face de leur immeuble. عبارة عندي parking فيه 5 combien y a-t-il de possibilités de se garer؟ نفس l'exemple اللي عملته توا اما en termes de 5 ايش باش تولي 5 factoriel. OK. إذا كان en fait par exemple إذا كان عندي permutation avec répétition شنو باش تولي عندي لما avec répétition j'ai le droit de faire la répétition. Juste نعطي un petit exemple كالعادة. Par exemple supposons عندي 3 matchs de foot. Je vais choisir le résultat. Exemple هيك. هذا الماتش numéro 1 وهذا الماتش numéro 2 وهذا الماتش numéro 3. Les possibilités نتاعي اللي باش نحط في كل ماتش هي عندي 1 par exemple ou x ou 2. Voilà, je vais choisir 4 matchs. 4 4 là. B. قداش عندي مو possibilité لنا pour remplir cette case؟ هي عندي نجم نحط 1 ولا x ولا 2. عندي 3 possibilités. 3 possibilités. لنا كيف عندي 3 possibilités وعندي لنا 3 possibilités وعندي لنا 3 possibilités.
باش نعمل 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 قداش تعطينا؟ تعطينا 3 على بويسونس 4 possibilité معناها دو كولون هكا دو 4 ماتش دو كولون ديفي ديفيرون 3 فوا 3 فوا 3 فوا 3 واضحه معناها كي يبدا عندي 4 باغ اكزومبل 3 فوا 3 9 فوا 3 27 فوا 3 جو بونس 81 دونك تيجي 81 واضح الاكزومبل هذايا سي كو لنا جي لو دروا مثلا نجم نحط باغ اكزومبل جي لو دروا فير لا ريبيتيسيون نجم نعملها 1 اكس 1 هذايا هكا جو ريبيتي مع عملت ريبيتيسيون لل 1 3 فوا واضحه لا بوسيبيليتي دونك هذا اكزومبل دو بيرميتاسيون افيك ريبيتيسيون في الاكزومبل تاع بكري سون ريبيتيسيون خاطر باغ اكزومبل اذا كان جو غار لا فواتور روج بعد je trouve plus une voiture rouge je vais trouver une voiture par exemple bleue une voiture noire il n'y avait pas de répétition معناها كل وحده كل objet elle se répète une seule fois alors que là je peux répéter le même objet plusieurs fois avec différence mais bien permutation avec répétition sans répétition mais en fait là عندي الفورمule générale donc إذا كان نعطيكم juste نمشيو للإكزامبل voilà مثلا on veut classer 10 diplômes ben عندي 4 commerce électronique مثلا و 2 comptabilité و 2 économie et un financier selon leur spécialité le nombre de classements différents هو شنو باش نعملوا en fait هو نشوف le nombre total هو 10 factoriel divisé على différents diplômes قداش عندي en fait قداش عندي من commerce électronique 4 donc نعمل 4 factoriel fois شنو fois la comptabilité, les 2 factoriels, fois en économie, c'est 3 factoriels, fois le financier, le 1 seul, fois 1 facteur. Donc, il y a différents classements différents qu'on peut trouver. Hein? Donc, avec le nombre de cas possibles. Donc, on a 2 états, on a dénombrement sans répétition, dénombrement avec répétition. Les arrangements. Donc, là, il y a l'arrangement, on n'a pas l'arrangement de cas parmi n, le nombre de possibilités d'ordonner k éléments choisis parmi un total de n éléments sans répétition. مثلا par exemple شوف من غير ريبيتيسيون لنا l'arrangement مثلا اذا كان اني par exemple قداش عندي en fait لنا باش ناخذ par exemple هذه المو هذه قداش فيها من لتر فيها 7 voiture fait 7 lettres V O I T U R E. When je cherche à construire des mots de 4 معناها 4 lettres. Donc là شنو باش نعمل؟ باش نعمل arrangement 4 parmi هي تيجي à quoi en fait؟ هي نعمل n الكبيرة اللي هي 7 factoriel divisé sur 7 moins 4 factoriel. فهمنا؟ دونك هذايا عبارة عندي اوردر ما عنديش لن في الكونستركسيون مثلا باغ اكزومبل اذا كان جو كونستروي لي 4 بروميي مثلا في او اي تي اسكو او في اي تي سي ان مو ديفيرون بدلت البلاصه هذوما الزوج ديفيرون دونك لنا لوردر اللي انترفيان واضحه مثلا كيما نقولوا مثلا اوكي عندها سونس والكا او نقلبها عندها نوتر سونس اسكو هذوما عندهم نفس السونس ما عندهمش نفس السونس خاطر سي جو رونفيرس لوردر لو سونس il change دونك لنا في الارونجمون لوردر il intervient فهمنا فوالا
باهي دونك هذا كيفاش فما عندكم كيستيون فما شكون باش يسالني حاجه في لارونجمون معناها ليكيفالون تاع لارونجمون اون فيت شنو هو عباره عندي ان تيراج سون ريميز معناها الليتر ne se répète pas فهمنا sans remise en même temps donc التيراج نتاعنا l'ordre نتاعو l'ordre عنده sens معناها d'une façon successive معناها équivalent à l'arrangement اللي نعمل tirage successif sans remise واضح l'exemple هكا فما l'exemple تاع une feuille de transport فسرت لكم ديجا كيفاش on utilise l'arrangement شوف خاطر هو لنا le plus important هو de faire la différence ما بين un arrangement une combinaison الكومبينيزون en fait هي شنو باش يتبدل في l'arrangement في الفورمول هذه par exemple هكا جو garde la même formule je vais noter en rouge مو هذه الفورمول جينيرال ولا هذه الفورمول جينيرال نتاع l'arrangement كي نزيدها en fait fois 4 فاكتوريال bon اني اش عملت en fait هي الفورمول جينيرال هي n فاكتوريال sur n moins k فاكتوريال هذه arrangement هي arrangement k parmi n يعني كما تقدمنا الاكزامبل لان هذه k ايجال هذه الك سامحني ايجال 4 والجراند n ايجال 7 كي نزيدها en fait fois k فاكتوريال لوط شنو باش تولي ما عادش تولي arrangement تولي combinaison donc تولي c'est k parmi n on est d'accord donc alors qu'un arrangement est un groupement ordonné d'objets une combinaison est une sélection effectuée sans tenir compte de l'ordre معناها الفرق ما بين l'arrangement والcombinaison شنو هو ترى جاوبوني معناها par exemple في الcombinaison في الcombinaison 1 ou 2 ou 2 ou 1 كيف هذوما ils sont égaux كيف معناها صحيح ولا هذايا كومبيني في كومبينيزون في l'arrangement 1 ou 2 ou 2 ou 1 ils sont différents هذا arrangement باهي معناها في الاخر الكونكلوزيون تاعنا شنو كان فما اوردر نستعمل arrangement كان ما فماش اوردر نستعمل combinaison on est d'accord هذه ديفيرونس ما بين l'arrangement ما بين الكومبينيزون اكزامبل مثال ما نعرفش يعني كيما فاست الميداي معناها الميداي فما اوردر نستعمل arrangement الميداي مثلا ميداي اونور ميداي برونز دونك هذاك نستعمل l'arrangement خاطر l'ordre il intervient كان جوست جو في شوازير 3 باش ياخذوا بورس باغ اكزومبل 3 parmi vous باش ياخذوا بورس البر هذيك تسمى combinaison علاش خاطر لو بريمي و دوزيام و تروزيام ils vont avoir les mêmes bourses واضحه الديفيرونس بيان سور زاد كيف الكومبينيزون peut être معناها افكتوي بالكالكولاتريس نجم تعمل l'arrangement ولا تنجم تعمل لا combinaison مثلا باش نشوفوا ليكزامبل تو نفهموا اكثر دونك مثلا ليكزامبل nombre de possibilités de choisir un jury de 4 personnes parmi 7 باش نختار 4 جوري يعني عندي 4 اربيتر باغ اكزومبل عندي 7 اربيتر اون توتال باش نختار منهم 4 لان شنو باش نعمل نستعمل كومبينيزون ولا ارونجمون 2 3 4 5 6 7 هذول باش نختار منهم 4 جوري انونيم معناها باش نختار منهم 4 مثلا باش نختار 1 2 3 ça revient de même لو كان نختار اني دونك بال4 3 2 خاطر في الاخر حاجتي ب4 هما بيدهم دونك تعاودوا ça revient هذوما اللي سونتي
سنتيغرو. في الكا هذايا دونك الاوردر ما عندوش قيمه، دونك نولي نستعمل لا كومبينيزون. دونك في الاخر شنو لا كونكلوزيون؟ ما نستعمل الكومبينيزون كان وقت اللي الاوردر ما عندوش قيمه، نستعمل سينون لارونجمون وقت اللي يبدا عندي الاوردر في لينونسي نتاعي. فهمنا؟ فوالا. دونك هذايا الاكسبليكاسيون تاع ثلاث حاجات، البيرميتاسيون والاربع حاجات. بيرميتاسيون سون ريميس بالفاكتوريال، بيرميتاسيون افيك ريميس نستعمل الفاكتوريال ونستعمل البويسونس. لارونجمون نستعمل شنو قلنا؟ لارونجمون l'ordre il intervient ونعمل n factoriel sur n moins k factoriel. والكومبينيزون نستعمل نفس الفورمولا جوست نزيد k factoriel لوت n factoriel sur k factoriel فوا n moins k factoriel. هذايا لو كونتكست جينيرال نتاع tout ce qui est analyse combinatoire. Bien sûr, le modèle d'urne, les exemples de l'école, on peut les appliquer dans le contexte عندي urne, عندي déboule, عندي tirage avec remise, sans remise, successivement simultanément. Donc, là, comme l'explication du modèle d'urne. Et si vous avez des questions en parallèle, vous pouvez interagir avec moi. معنا لنا الان بول سون تيري سيمultanément. peut-être نشوف جوست ليكزامبل جوست باش نفسر لو كونتكست جينيرال. واش معناها لي ان بول سون تيري لي ان بول سون تيري سيمultanément؟ او ميم طون معناها كيكا. اذا كان جو في لو تيراج معناها لو ان بول سون تيري سيمultanément، اسكو عندي اوردر ما عنديش لنا جوست تسمى ان تيراج اكزوستيف. اسكو عندي اوردر ولا ما عندي؟ جاوبت ديجا على الكيستيون بكري، جوست تعاودوا جاوبوني طب. اسكو l'ordre il intervient là? Non, mais il n'intervient pas. Intervient. Là, donc là, je peux le considérer comme une combinaison. Mais et quand je cherche par exemple soit l'événement B, mais tirer simultanément n boules de l'urne avec un A de couleur A, un 2 de couleur N2 ou NI de couleur NI. NK de couleur NK, donc là, la somme de boules est égale à N. قداش الكاردينال de B؟ Bon, en fait, ça dépend du couleur. Bon, je n'ai NA, le petit NA, c'est le nombre de boules tirées. Ou le grand NA, c'est le nombre, ou le couleur de boules. On a, soi-disant, on a fait juste un petit exemple. Je vais vous montrer comment faire l'ur. Je n'ai deux couleurs. On dit ur. Rouge, on fait le rouge. On dit le noir, le noir, le noir. Voilà. باش نجبد simultanément. Donc en fait là ça revient à اذا كان باش نجبد deux couleurs différentes باش نجبد deux boules. On a deux boules de couleurs différentes. التيراج نتاعها باش يصير دون فاسون simultanée. معناها باش نجبد فرد وقت. هذه نحسبها ليفينمون بي مثل تيري دو بول دو كولور ديفيرون. قداش البروبابيليتي نتاع البي؟ هي اول حاجه هي سي 1 parmi combien؟ سي 1 parmi 2 باش نجبد اون بول روج، و سي 1 parmi 3 une boule noire divisé sur quoi? Sur C2 parmi 5 باش نجبد 2 بول parmi 5. فهمت كيفاش عملنا؟ هذه الفورمول جينيرال ان 1 ان 2 حتى ان كان خذيت اني دو كولور هكا. دونك شنو باش تعطيني ان فيت؟ باش تعطيني سي 1 parmi 2 باش تعطينا 2 و سي 1 parmi 3 multiplié fois 3 و divisé سي 2 parmi 5 شنو قلنا احنا؟ هي 5 فاكتوريال sur 2 factoriel fois 3 factoriel. نجم هذه 5 factoriel نردها 5 fois 4 fois 3 factoriel. Maintenant, je peux simplifier par 3 factoriel. Je vais prendre 5 fois 4 sur 2, sur 10. Donc, je vais 6 sur 10. اللي هي باش تعطي لنا 0.6
قداش 0.6 فهمنا كيفاش عملنا الكالكول هذا دون فاسون سيمultanément ما نستعمل لي كومبينيزون هذوما معناها نعمل نشوف النومبر دو بول تيري دو كولور نيميرو 1 parmi le nombre total de boules de couleur numéro 1 بعد nombre de boules deuxième couleur parmi le nombre total de boules deuxième couleur على nombre total de boules tirées parmi les boules الموجودين في الurne هذايا جوست نبدا نحكي على un tirage faire un tirage d'une façon simultanée فهمنا voilà donc j'essaie juste voilà donc c'est juste un exemple de calcul فما le deuxième exemple اللي هو le nombre de boules sont tirées une à une avec remise ما اللي قبلها شنو قلنا هي اللي قبلها simultanément هذه تتسمى successivement mais en même temps je vais faire le tirage une à une باش تبدل mais avec remise نجبد une boule ونرجعها هي تتسمى le tirage bernoulli خاطر فما une loi تتسمى la loi de Bernoulli فما البرنوي وفما البينوميال في لي لوا 10 نتصور قريتهم في بالك برنوي والبينوميال هذوما اللي كاركتيريز دي تيراج سكسيسيف avec remise donc نولي نحكي على une variable qui suit une loi binomiale le paramètre n قداش من مره باش نعمل تيراج والبي هي البروبابيلتي باش تجبد une couleur parmi deux par exemple واضحه donc généralement ديما je modélise ça ديما عندي deux états كيما البيل والفاس مثلا ici l'ordre a un sens par exemple pour un jeu de pile ou face on a les états suivants اذا كان عندي pile il est désigné par P ونسمي البي هي متاعي هو le succès اذا كان عندي face il est désigné par F وهو ça représente l'échec معناها نعطي البي للسكسي والان موان بي للشيك في التيراج هذايا اللي باش نعمل دو لونسي البيل والفاس والبيل اسكو ils sont différents بيل وفاس ما باش نجبد افيك ريميز يعني لان عباره باش نرجع دي زيتاب عباره عندي اورن فيها بيل وفيها فاس التيراج الاول باش نجبد واحده منها وبعد نعاود نرجعها يقعدوا ديما عندي دو زيتاب بوسيبل دونك انا كي نعمل بيل وفاس وبيل ça diffère en fait خاطر اني جو في فير لو تيراج دون فاسون successive ماهيش تصير دون فاسون simultanée donc de ce fait l'ordre عنده sens وما عندوش عنده de ce fait l'ordre a un sens donc on aura besoin de la permutation avec remise pour tenir compte de l'ordre في الكار هذه وقتها نولي نستعمل la permutation avec remise هذا juste باش نعمل différence ما بين التيراج qui يصير d'une façon simultanée qui يصير d'une façon successive avec remise donc هذا la différence en termes de ما بين différence ما بين l'arrangement ولا ما بين en fait ما بين الcombinaison كي تبدا عندي par exemple تاع un modèle qui se répète n fois وعندي فيه deux états كيما عندي deux couleurs مثل de boule في وسط عندي pièce de monnaie فيها pile ولا face وقتها تتسمى une loi binomiale ça caractérise une loi binomiale اللي هي شنو en fait نقول x par exemple elle suit une loi binomiale de paramètre n هو قداش من مره باش نعمل تيراج والبي هو السكسي ما قلنا احنا عندنا deux états possibles pile والا face كيما تكون عندي نوعا ما urne فيها دو كولور مثلا روج ونوار واحده بينهم نعطيها بي والاخرى نعطيها ان موان بي probabilité d'être tirée انا هذوما لي زيتا هذوما possible هما ça caractérise une loi binomiale le binomial ça représente quoi en fait en termes probabilistes tirage كيف نوع tirage
successivement ou simultanément? Normalement, succès. Successif. Avec remise ou sans remise? Normalement, je compte avec remise. هو l'équivalent بتاع une loi binomiale. فهمنا توا؟ هذا ça caractérise la loi binomiale. معناها autrement باش نعمل اني n fois le tirage ولا je répète l'expérience n fois نتاع البيل والفاس. إذا كان اني par exemple je fais l'expérience une seule fois تتسمى Bernoulli. Bernoulli نتاعي معناها هي البينوميال اما الان يقال 1 وقت تولي Bernoulli. دونك لنا هكا عرفنا اللوا بينوميال واللوا دو Bernoulli. دونك حسب ليزون مع لو سوكسي وليشيك ولا اليورن اللي هي فيها دو زيتاب بوسيبل. اوكي ونجم نمشي حتى لبليزيور ايتا كان عندي ديفيرونت كولور. المهم هكا فهمنا لا ديفيرونس ما بين لو كا معناها سوكسيسيفمون لو كا simultanément. Voilà. Donc là, juste un exemple. Bon, là, est-ce que nous allons suffisamment de temps? Peut-être j'essaie de traiter ça pour le sens de TDA. Non, Thomas, ça va? L'explication, c'est bon? Oui. Oui, ouais. Voilà, donc le troisième cas, le N boules sont tirées une à une sans. Monsieur Nakara, Et ça y est. Dans ce cas, la probabilité d'un état est liée à la probabilité des états qui lui précèdent. معناها لنا هو la différence اللي شفناه بكري في البينوميال c'est que لنا sans remise معناها autrement فما dépendance ما بين les événements. هذا كيما l'exemple اللي شفناه وقت اللي احنا نجبدوا من بول ما نرجعوهاش لليورن. On est d'accord, donc on essaie de voir ça في les applications. Ok.